Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله». Шу кхерайша цу денах, дийнах кхерайша шу. Шена дуьхьал догӀур долу дийнах кхера. Шена дуьхьал догӀур долу дийнах кхера. Цхьана заманчохь цхьа къонах, жима къонах вара, Делах кхоьруш къонах вара иза, Ӏилма Ӏамош араваьлла вара иза. Ӏилма Ӏамош араваьлла волуш иза, шен чу вахана Ӏаш, цхьана суьйранна чӀогӀа мацвеллера иза. Мацвелла, шен мацалло хьовзийна ара а ваьлла, шен неӀ хӀун карайо хьажа веза ша аьлла, аравелира иза. Шен мацалла чу а Ӏийжаш, иштта воьдуш дӀа, цхьа хаза беш йолчу керт йинера, кертахь беш яра гуш, Ӏежаш долуш. Цаьрга хьоьжуш Ӏаш волуш тӀехволуш, ара кхевдина цхьа гадар даьккхина тӀехь Ӏежаш долуш. Цунга хьажа а хьаьжна, делахь кхаьллича хӀун дара теша аьлла, шен мацалла кхин Ӏа а ца велла, хьа а эцна и Ӏаж, вахьа а хиъна, кхалла а кхаьллина, баа а биъна, юха шен цӀа вахаре цӀа а вахана, вахьа хиъначул тӀаьхьа, шен мацалла вахьа тӀехъяьлла хьуна, вахьа хиъначул тӀаьхьа бусулба стаг, бусулба стаг диннарг дина-кх цо, ша къа динчул тӀаьхьа юха ойла волура, ма вон дира ша хӀара. Делахь ма вон баьккхира ша хӀара. Пурба ма вон ца даьккхира ша. Пурба а даьккхина баккха безаш ма хиллера ша аьлла, дохко ваьлла, юха ара иккхина, и беш ерг лохур ма ву ша аьлла, араваьлла иза. Ара а ваьлла, тӀаккха лелаш оцу беша гонахьа хьийзаш, тӀаккха гина-кх хьуна воккхо и беш долахь. ДӀа тӀе а вахана, тӀаккха Ӏарбойн маттахь я Ӏам олу цара, ваши аьлла цо тӀе а вахана. Иштта цхьа хӀума дина ша, иштта хьоьга дийца валлара ша. Хьан иштта кертара ара кхевдина иштта цхьа Ӏаж бара ган тӀехь. И кхаьллира ша мацалла Ӏа а ца велла, хьоьгара пурба а ца доккхуш. ХӀинца и хьоьгара пурба а доккхуш, тӀаккха ахь шена гечдаре доьху ша хьоьга аьлла цо. Юха оцу воккхачу стага аьлла: «ХӀан-хӀа, валлахӀи, дуй бен, ша хьуна и гечдийр ма дац, кханалерчу къематдийнахь ша хьоьгара Ӏаж хьабоккхур бу». Иза меттахь кхеравелла и жима къонах. ТӀаьхьаваьлла и цунна ваши, кхоьллинчу Делан дуьхьа гечде шайна иза, гечде шайна бохуш, велха а воьлхуш тӀаьхьаваьлла, гечдийр дац, дӀавала шайна тӀаьхьара олуш ву цо. Ша хьуна, ахь муьлхха а ахь биццина болу болх, цхьа а ахча а ца оьцуш, ша хьуна болх бийр ма бара, ахь бохург дийр ду ша, гечбехьа шайна. Ца гечбо, ца гечбо аьлла, иза делкъамаза хан хилла, иза шен делкъамаза яра хьан чу вогӀуш. ДӀа чу вахана иза, ша хьуна гечдийр дац, кханалерчу къематдийнахь хьадоккхур ду ша. Юха и чу вахча, хӀара малхбуза хан хиллалц цунна неӀарехь велха а воьлхуш шиъ Ӏаш хилла. Араваьлча, ва хьо хӀинца а кхузахь ву аьлла, ву ша кхузахь. Хьан кхоьллинчу Делан дуьхьа гечдахьара ахь шена. Гечдийр дац ша. Юха а элира цо: ша шен йисина йолуш йолу ерриге зама, шен йисина йолуш йолу ерриге зама хьуна вечаш доккхур ма дара ша, хьо хьан бешахь, хьан беш лелор ма яра ша, хьуна лаахь, ахь бохург дийр ма ду ша, цхьа а хӀума ма ца эшар шена, ахь шена гечдахьара. Иштта и Ӏаш волуш, оцу тайпана и халчу хӀоьттича, юха а тӀаьхьара ца ваьлла, и цунна тӀаьхьара ца ваьлла, юха тӀаьхьара аьлла-кх цо цунна: ша хьуна гечдийр ду хьуна. Хазахетта цунна, делахь а ша хьуна гечдийр ду иза, цхьа бехкам хӀоттабо ша хьуна. Мегар ду, ахь муьлхха бехкам хьахӀоттабе, ша хӀуъу а дийр ду хьуна. Ахь муьлхха болх бан а реза ву ша. Юха элира цо: шен цӀахь цхьа йоӀ ю, и ахь йигахь, тӀаккха ша хьуна гечдийр ду-кх аьлла. Цецваьлла, вист ца хилалуш виснера жима къонах. Ахь хӀун дуьйцу те, дийца мукъана бохург санна, цецваьлла, вист ца хилалуш Ӏаш волуш тӀаьхье тӀе элира иза воккхачу стага. Шен йоӀ йига, юха кхин цхьа хӀума а ду. Шен йоӀ мотт хууш яц хьуна. Шен йоӀ бӀаьрзе ю хьуна, шен йоӀ къоро ю хьуна, шен йоӀ лелаш яц хьуна. Ша шен йоӀана хӀусамда лоьху дуккха хан яра, и хӀусамда лоьхуш ву ша хӀинца а цунна йига, и кхобур йолуш. Нагахь санна хьо реза вахь, тӀаккха гечдо-кх ша. Хьайн ойла е дӀагӀо аьлла, дӀавахара жима къонах. ДӀа а вахана, ойланаш еш, ойланаш еш, шен хӀинца бен воккха хила волуш воцуш волу ша, ша муха Ӏийр ву те? Оцу тайпана ша и муха кхобур ю те? ХӀокху шен балан тӀе, хӀокху шен мискаллин тӀе и хӀусамнана а эцна шена хӀун хила далла те бохуш, шайн Делах кхоьруш хилар хьалха а даьлла, ша шега элира цо: ХӀан-хӀа, и ша тӀелацахь шена оцу хьенех Ӏаж баара, хьенех нехан хьакъ даара. Иза гечдийр ду-кх цо шена, кхин хӀума дацахь аьлла, юха вахара иза. Юха а вахана оцу дега элира цо: ша реза ву хьуна, ахь бохург дан ша реза ву хьуна. Реза вуй хьо шен йоӀ иштта-иштта йолу шига? Мегар ду, еарин дийнахь хьан волу ша волчу, ша и дала дезаш долу, урдон долуш долу ахча дерриге ша тӀелоцу хьуна, и ахь йигчхьана хьан волу ша волчу. Вахана, хӀокхо ма-аллара, дӀавахара иза тӀаккха и волчу. Ваха а вахана, и волчу неӀаре вахара и. НеӀаре а вахана, иза дас элира: хьан чу вала хӀинца, хьан чу вала. Хьан чу а ваьлла, чу ваьлча, хиъна Ӏаш, хазаллин тӀе бӀаьрг ца хӀотталуш, даре, жайнахь ма-аллара, даре, кӀаде санна, оццул хаза меш йолуш, шалура кӀай йолуш, лекхи а йолуш, хаза нехан санна хаза йоӀ гайтира цунна. Ша хӀун до ца хууш, ша меттахь, ша волччохь хиъ Ӏаш вара иза, да аравелира чуьра. Ша волчу вахьа вежира, вахьа хиъ, ша хӀун до ца хууш. ХӀара хӀун ду те, шен дас дийцинарг а хӀара цхьаьна догӀуш ма дац, цхьана хӀара хьан чу яа еза хир ю-кх и бохуш, Ӏаш волуш ша, бахьа и жима къонахчо. И йоӀ йистхилира шега. Шен да вара шен дукха хенахь дуьйна хьа, шен ша кхобур йолуш, ша югур йолуш, ша хӀусамда йолуш вара шен. Иштта шега иштта, иштта дийцира цо, иштта и Ӏаж бахьана долуш, хьо оццул чӀогӀа халчу хӀоттарна, хьан Делах кхерар чӀогӀа хиларна, хьо хаьржира цо, хьо эцу меттехь хӀумма а дацара, дӀаваханехь, хьо хир волуш вацара хьуна, хьо оццул и Ӏаж бе боцчунехь оццул шен тӀаьхьаваларна гечде бохуш. ХӀара шен Ӏаж бахьанехь оццул чӀогӀа Делах кхоьруш хилар шен йоӀ хьо Делах кхоьруш, хаза кхобур ю хьо, латтор ю, аьлла, хьуна и реза а хилла хьуна. Амма бакъ ду, хьоьга дийцина долу шен дас, бӀаьрзе ю хьуна шен йоӀ, мотт хууш яц хьуна, къаро ю хьуна, лелаш яц бохург, ша хьуна хӀинца дуьйцур ду хьуна. Баккъала а, ша бӀаьрзе ю хьуна, хьарам хӀуманашка хьоьжуш яц хьуна ша. Оцу хьарам хӀуманашка хьежарна бӀаьрзе ю хьуна ша. Ша баккъала а маттан мотт хууш яц хьуна ша. Ша эладита дийцарх а, хьарам къамел дарх а шен мотт сацийна ю хьуна ша. Ша къора ю хьуна, хьарам хӀуманашка ладугӀуш яц хьуна ша. Ша лелаш яц хьуна, хьарам хӀуманашка цкъа а ког баьккхина боккхур болуш яц хьуна ша. Оцу тайпана Делах кхоьруш. И кӀант мила вара хьуна аьлча, и шиъ вовшах а кхетта, цаьршинна доьзалхо хилира, и доьзалхо мила вара, дуьххьарлера мазхӀаб да волуш хилла волу Абу Хьанифа, Дела реза хила цунна, цаьршинна да-нана хилира. Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала дӀа а ца тоьттуш, дӀа а ца тоьттуш, хӀара хьарам хӀума хӀинццехь цхьа кӀезиг хаьржича, хан яьлча дӀадоккхур ду ас бохуш. Я шен даьхни хьанал долуш долу, даьхни юккъе хьарам хӀума Ӏуьттуш. Оцу хьарам хӀума Ӏуьттуш, и дӀайодар бохуш, масала, туьканаш ерг хила иза. Масала, йохк-эцар лелош. Башха лаьцна и муьлхха далахь а, цу юккъе Дала мискъала зарратал долуш долу хьарам хӀума ца хьакхош, хьарам хӀума ца хьакхош. И хьарам хӀума дӀатоттуш, дӀатоттуш, сийлахь хилла волчу АллахӀ Делера дуй дерриге рицкъ хууш, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала цунна беркат ца дича, и беркат хир доций хууш, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала сов ца даьккхича, кхин цхьаммо и да, сов даккха да воций хууш, оцу тайпана Делах кхерар, оцу тайпана иманаш лойла вайн сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала вай марханаш, Дала вай ламазаш, рузбанаш массеран къобалдойла, вовшийн дезар лойла вайн, вовшийн Делах кхерар тӀехь, Далла муьтӀахь хилар тӀехь вовшийн весет дар лойла вайн.